Mungaliteteze bwanji banja lanu ku anthu Adera. Kodi tusinthawi zonse pamene banja limawonongeka chifukwa cha mmodzi m'banjamo, either mkazi kapena mwamuna. Komano nthawi zambiri banja limatha kuwonongeka chifukwa cha mawu ambiri ochokera outside, kunja kwa banja. Amanena kuti banja ndi anthu awiri, wachitatu ndi osokoneza. Chimene ankafuna kutanthauza ndi chimenechi kuti ngati muchulukitse kumva za anthu ena Adera, banja lanu limatha kukhala pa chiopsezo. Ndiye inuyo mukapanda kuliteteza banja lanu, anthu ena ndi amene amayamba kulipanga control banjalo chifukwa kuti inuyo simunakwaniritse kuliteteza banja. Ndiye lero tifuna tigawane zinthu zingapo mmene mungathe kulitetezera banja lanu ku anthu Adera. Chinthu choyambirira, you have to set boundaries early, kuyika malire. Malire ungathe kuwayika bwanji? So sizimafunika kuti muadikire kuti mavuto kuti abwere. Chimene chimafunikira ndi kulipanga defined banja lanu. Kulionetsera banja lanu zimene limapanga and zinthu zimene banja lanu silimayenera kuti lizipanga. So mukhale clear kwa inuyo kwa partner wanu. Mkazi apange chimodzimodzi kwa mwamuna, komanso mwamuna apange chimodzimodzi kwa mkazi wake. Chifukwa mamata zena ake are for the couples only. Pali zinthu zina ndizongokhuza pa uwiri wanu basi, sizokhuzanso munthu wina ayi. Ndiye malire aja sikuti kumakhala kusalemekeza kapena kukula mtima ayi. Komano cholinga cha malire ndiko kufuna kuteteza banja lanu. Ndiye kupanga set my boundaries early, mayambiriro wina aliyense adziwe malire a banja lanu. Izizi zimakhala zofunikira kwambiri mukangolowa kumene m'banja. Njira ina imene mungatetezerere banja lanu kwa anthu Adera, not everything goes to your mother or parents. Tiwena tidziwe either mwamkazi kapena ndi wamwamuna, pali ndithu amuna ena nkhani ina iliyonse ayitengera kwa makolo awo, nkhani ina iliyonse ayitengera kwa amayi, kwa adadi, akamve nkhani ngati zimenezi. So amuna amapanga zimenezi, akazinso nawo ndi amene amapanga zimenezinso kwambiri. Ndiye mukuyenera musiye kupanga report every issue kwa makolo anu. Chifukwa chimene mungadziwe chofunikira nchonena kuti pali nkhani zina zimene pa uwiri wanu mutha kukambirana, nkhani ndikutha ndikukhululukirana. Komano chifukwa kuti munakayipereka kwa makolo anu amatha nkhani imene yonse zayiwala mpaka nakumwalira kwawo. Ndiye mavuto ang'ono amene vuto lili laling'ono limatha kusanduka lalikulu chifukwa kuti munapanga involve outsiders. Ndiye spouse wanu ujanso akamva zimenezi kuti nkhani makangotula nkhani kwina kulikonseko, amasiya kukukhulupirirani. So taphunzirani kupanga solve ma issues within your marriage first. Issue ina iliyonse imene yabwera m'banja mwanu muphunzirani kuyithetsa nokha kaye isanatuluke kwa anthu ena. Njira ina yomwe ili ya number 3 imene mungathe kuyitetezera banja lanu kwa anthu akunja kapena kuti anthu Adera, you have to present a united front. Ngati banja zimafunika unena kuti anthu ena asaone kugawanika kwanu. Musalolele ndithu kuti anthu ena aone kuti iniyo mmakangana ndinogawanika, either kwa best friends anu, kaya azenzanu, kaya ogwira nawo ntchito, kaya azimayi amene mmakumana nawo kugulu, kaya azibambo amene mmacheza nawo bawo, kaya ndi makolo anu, kaya ndi azibale anu. Anthu onsewo musaonesere kuti pali mkangano wina wake pakati panu, ngakhale mutakhala kuti simunagwirizane. Issue imeneyi mukuyenera muipange handle privately. Mukuyenera mupange stand together as a family. Anthu ena akuoneni kuti ndinu olimba, ndinu opangana support, ndinu okondana, osati anthu akuoneni chifukwa cha zinthu zimene inuyo mmakangana mkati mwanu. Chifukwa kugwirizana kuchi kumateteza banja ku interference ina iliyonse imene ingathe kuchokera kunja. Komanso chinthu cha number 4 chimene mungathe kutetezerera banja lanu kwa anthu Adera ndiko kulemekeza azibale anu, but protect your home. Azibale anu mwalemekeze, komanso muteteze nyumba yanu. So izi zimachitika bwanji? Chifukwa chimene mukuyenera kuchita njoti mwalemekeze azilamu anu, kaya abwera pa khomo osaonesera ma issues, kaya ndi azipongozi anu abwera pa khomo osaonesera kukwiya kuna kuliwonse, kaya ndi ansangala kwa anthu amene anjawo. Ndi anthu onena kuti suti akhalitsa pa khomo opoyayi, angokhala kanthawi kochepa akupita. So musaonesere ma attitude anu anthu ngati amene anjawo. Alemekezeni, amvesereni, komano osangotsatira china chilichonse chimene waja kukuwuzani blindly, osachifufuza bwinobwino kuti kodi ubwino wake ndi otani. Chifukwa banja lanu lichi ndi udindo wanu anthu awiri, si udindo wa munthu wina ayi. So nzeru zanu zomwe zingathe kumanga banja lanu. Nzeru za munthu wina nkhali zitakhala zabwino zitha kupasula banja lanu chifukwa chinena kuti ndi nzeru zochokera kunja. So tengani zimezi zabwino, zimezi zoyipa simukuyenera muzitenge. Chimene mukuyenera mudziwe nchonena kuti amene zikusokonekereni, amene banja lanu livute, mukhale inu osati iwo. So uwiri wanu ndofunikira kwambiri kunena kuti mukuyenera mpange protect nyumba yanu.
Ndiye kumapeto kwa video iyi tiye tipange ka reality check, and reality check imene iyi ikhale pozindikira kunena kuti simalangizo onse amene alochokera kunja amene amakhala kuti ndi abwino, but too much involvement creates confusion and conflict. Anthu ena ake adera akapanga involve kwambiri muzochita za mbanja mwanu zimadzesa confusion, kusokonekera mbanja mwanu muja komanso mikangano. Ndiye titseke bwanji video ya lero, titseke kunena kuti banja lomwe lili la mphamvu limayeneka likhale ndithu ndi malire, koma banja lomwe lili lofoka limapangidwa control ndi anthu ena amene ali adera. Litetezeni banja lanu, musanayambe kuwapanga blame anthu ena kuti ndi amene anakusokonezerani banja lanu. Palibe wina aliyense amene azakumvani mukazatero, instead wina aliyense azakusekani chifukwa cha chinthu ngati chimene chocho. If you find this video helpful, please like it and share, and don't forget to follow our page for similar videos. Thank you very much for being there and watching, and see you in the next one.